Suku Motael rejista komunidade na'in 20 maka hetan oportunidade servisu iha programa Mão de Obra Postu Administrativu, PMOPA, ne'ebé hala'o iha suku laran. Xefe Suku Motael Luis António Cândido informa, suku rejista komunidade vulneravel husi aldeia lima ne'ebé eziste iha suku refere, no kada aldeia iha ema na'in haat maka hetan oportunidade servisu liuhusi programa PMOPA ne'e. Ita ko'alia kona-ba PMOPA, suku Motael rasik servisu pesoál ne'e iha 20 pesoál. Pesoál, tanba ami suku Motael kompostu husi aldeia lima. Sin. Tanba ida-ne'e mak kada aldeia ami foti na'in haat-haat. I husi pesoál na'in haat ne'e, ami foti sira, foti família sira ne'ebé kategoria vulneravel. Sin. Tanba sira ne'e presiza liu, tanba ida-ne'e mak ami foti ba sira. I servisu ida-ne'e mós ba sira ne'e hotu, tanba servisu ne'e bazeia ba kontratu, ami halo kontratu kada fulan ida. Sin. 20 dias servisu hotu, ami halo fali rotasaun, hili fali ema seluk. Sin. Ne'ebé projetu iha be, ita ko'alia kona-ba PMOPA Motael ne'e la'o nafatin. Programa PMOPA ne'e di'ak no fó benefísiu duni ba komunidade, liuliu sira ne'ebé la iha servisu durante ne'e. Entaun, aproveita liuhusi halo limpeza jerál iha bairru laran, depois hetan osan hodi sustenta nesesidade família nian. Iha mós benefísiu seluk husi programa PMOPA maka bele redús lixu iha suku laran, automatikamente bele minimiza ona inundasaun bainhira tempu udan, inklui mós bele prevene moras dengue no moras sira seluk ba komunidade nia saúde. Reportajen Amelia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.